Ẹhẹn. Mẹ nọ. Awuye. Mẹ nọ. Tọgba. Tọgba. U vbe rre. Ne u dẹrẹ dẹrẹ ni u mẹ ya sa. Ne I ke gualọ wẹ vbe ẹvbo na, I ma miẹn. Sori igho mwẹ yọ. Mẹ vbe na miẹn. U vbe o. Mẹ vbe na gualọ. Wẹ vbe na gualọ. Igho mwẹ mẹ. Ọdọ na yin ye ma giẹghẹ. Ọ mẹ ye gba. Ya yin ye ma giẹghẹ. De emwi ne I khian rere? De tighi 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 mẹ. Ija. Wẹ tighi tighi tighi. Wẹ ma. Ye tighi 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 gu mẹ. Ah. Wow. Oe, ayọn na, I da wa ye ẹki. Ẹ ne u do wo osa. Ẹ zẹdẹ wo osa vbe na. Okay. Ẹ wo osa, ẹ vbe gbe mwẹ ọgọ o. Ẹ ya, gbọgbọ yọ mẹ khian. Ija, u ka wẹ a? Ko. Madam. What? Ya wọn na fo ne u do viọ give her by. Ọ sẹ na tama unu viẹ tighi tighi tighi. Ija. Tighi tighi tọ na mẹ ba nian. Ẹ na, ọ ma gba. Ọ sẹ wa well done, ya wọn na ne unu viẹ va by. Ọ do gba vbe tighi tighi tighi. U rhie ighe ya mẹ o. Ija. Wa rri evbare, obọ ne uwẹ kpe vbe unu ọsẹ evbare ne uwẹ re. Okay. Wẹ rẹn o, sokpan emwi ne I wi khian tama wẹ, ọ ya mwẹ ya tie wẹ, ọ emwi zin egbe. Ọmwa ọkpẹ ni ke gu izegbe guan na wẹ irẹn kue. Vbene imẹ wa gu wẹ guan na na, ọ kue yọ nẹ. Ẹn? Levba sẹ evba, I vbe fian ẹre nẹ. Owi! Owi! Ekete! Ai! Vbene uwẹ wa ghi mẹ na, ẹko imẹ na, wẹ gha wa va ẹre, wẹ mu ukpodo rre, ukpodo rre vbọ. Owi! Wow! Wow! Ọni ọkpa. Mẹ ghi fian ẹre nẹ, mẹ wẹ ne ọ wẹ do fian mwẹ ẹre. Ọ ghi fian mwẹ ẹre. Ai! Ọ wọrọ mi wọrọ. Ọ wọrọ mi ni. Owi! Igẹ ni, a suru ibo vbe egbe kẹn kpu, ẹ nọ. Vbe ọre na yi? U ya ki mẹ fua. Ena, ena, wẹ wa, wẹ na mu obọ miẹn igho. Ọ na miẹn igho na de biscuit. Ne uwẹ wa ye na ya dẹ kẹkẹ, erha ivbi eso wa wẹ dẹrriọ, e geisha vbe bread, ọ wa vbe a, uwẹ na miẹn igho ne uwẹ ya dẹle na. Wan sure. Ya te. Wan sure. Wa gele miẹn rhie mẹ. Ọ wa dẹ level ẹ. Flex, flex. Ọ vbe rọ. Wẹ na miẹn igho ya dọ. Wẹ na miẹn igho. Wa ya bi wẹ ne I miẹn wẹ ya. Ẹ o, dọghe ne uwa na miẹn vbe na, I ma yo ni rẹn ke ne u na miẹn igho ya dọ. Kọ. Gẹgẹgbe. Ija! Obọ ne uwẹ fi unu, ọ do fi uwu biscuit ne uwẹ ya mẹ a? Wa ya bu ẹre. Ka wa rrie nọ rhunmwuda ni, ne u fi obọ ne u fi unu, nọ wia ni, wẹ je. Wa rrie owa. Wa rrie owa. Akhian. Wa bọ la wẹ gbe vbe agbọn. I hope no problem. Ẹ wẹ, emwi ya wa mẹ wa vbe relax. Bro, wẹ wẹ ne I le evbare hẹ o. I na lẹ nene evbare, I na mu ye cooler. Evbare na mu ye cooler. Ọ khian iko, u ma rhie evbare vbe ọ sunu. Bros. Iya. Ọ sunu na, evbare wẹ ne I le họ, I le evbare evba, u ma rhie evbare, u do a tota emwa do a ro, ọ sunu. Ẹ, wa nọ dede egbe vbe ọ si. Wa mwẹ egbe. Ana uwẹ, wẹ ne ọ yọrre rhie evbare 8 o'clock, vbe eso 7 o'clock u yọrre rhie evbare. 2 khian wa tu ma rhie evbare. Vbe uwa mwẹ egbe uẹ. Vbọ sunu na? Ah, vbe na khuẹn ota ruẹ nọ mẹ na, eh? Ya, ọmọmọ mẹ khian, wẹ, igho mwẹ egbe, wa mwẹ agbe, ya, ma gẹrẹ ya rhie evbare. Ọ vbe move. Ah, disturb me. Wetin? Bros. Ọmọ vbọ sunu na re? Tell me. Very well. Bros. Iya, ọ wa rre dian. Tota ye dian gbe wọ mwẹ bu. Ah. Bu hian. Yan o. Wa khuẹ khui ba ẹre. Wa khuẹ khui wa lẹga gbe wa otọ afa ye oko wa vbe dian na. Imẹ sẹ, imẹ wẹ ne imẹ li ba ẹre la wa, wa khuẹ ẹre. Ẹ na wẹ ne I li oko wa. Mẹ ghi wẹ tota mwa. Ya ye ẹmwẹ rhọkpa. Na ye na ma kpa mwa di. Ẹ ye oko wa tota ẹre nẹ, ọmwa ke li ba ẹre la wa mu ifun ima rẹn. Ọ ya ghẹ khuẹ khui lẹga gbe na ke tota ye odi oko wa. Wa ta gele anu, ifun wẹ ne iran wa die, ne iran wa ka bu wa da mwẹ. Wa wẹ ẹse, wẹ ẹse, u na wa khuẹ ẹre. Ee. Ẹ ya o. Iran wa ma. Ohin. Ee. A wẹ imẹ na wẹ bẹghe sha. Mẹ bẹghe ne uwẹ na gie ogie, gie ogie na mẹ gu amwẹ gbe. Ya ye ule evbare nẹ. Ẹ le evbare nẹ. Evbare nẹ. Na gbọn ma wẹ gbe. Ke vbe uwẹ, evbare wẹ rre otọ ẹghẹ odẹ vba ne u mu. Itẹn mwẹ o, de wa zabọ wa, iran ya mu. Kọ. Ee. Wa rhie evbare nẹ, ẹ lodi ba ẹre o, lodi oko wa ne u khiẹ ẹre. I bẹghe wẹ emwa na la ladian. Dobọ rẹ dẹ ye. Ne ẹvbo ya mu pot uwọnmwẹ ne ọ kẹ evba. Ẹmwata ọta, edian a la fua, wa vbe bẹghe mwẹ vbe a khian kpa. Ẹne ọ ghi sunu vbe nene ẹvbo te gbe a ghi wọ mwẹ. Baba. Oye. Ẹse. Ọ. Ọ na wẹ wa sẹ owa imẹ ghẹ na, ya i ghẹ emwi rhọkpa. Uwa mwẹ kue. Wa gu gu ko ni. Ọ, ijọ, ijọ wa. Irẹn rre owa, irẹn rre owa. Ma ga la owa. Ba kẹ ya wu owa, wọ yan owa nọ na la owa. Wọ na la owa, na, a da mẹ, mẹ. Zegbe kpa vberriọ. Isha, wo ikina? Ẹ o. Kí ni màá wẹ́ dọ́wọ́ ìnù wa kpako rẹ̀ o? Ha? Eni ma kpako? Iya. La o. Deni ma kpako wi? Ija kpako ọsẹ mwẹ nọ. Ẹhẹn, ọ sẹ wẹ, deni ma yu. Te nu a ta ni te mẹ, mẹ wẹ mi. Ẹ, tu gbẹ ru vbe kue ni ma wẹ wẹ nu wa kpako vbe o. Deghẹ ọnọ, vbe kue ni ma wẹ wẹ nu wa vbe oseghe vbe o. Ni ma oseghe. Deni ma oseghe o. Hey! Eni wẹ to ya? Wọ to ghe gha imẹ. Eni wẹ la, eni wẹ la. Isha, ẹ do tu la sẹ yan mwẹ. Okay, prevention are better than cures. Mo. We are premier. We are good trouser. What you fun? See you not and see you nowhere. See you not as soon. Hey! Hey! Wọ́n gbó ni màá lá màá kí mi fò náà. Ẹhẹn. Wọ́n ní àìdè mú. Wọ́n ní àìdè mú. Okay, not them. Ẹhẹn. Ẹ worry. Wa ke miẹn. Mẹ tobọ vbe ya trek ya rrie Lagos. I ya kpe ikpe 100 copies. I'm going to wash 100 copies. I ya kpe 100 copies na. I gha lele market ya bọ. I mu na anointed. Army man. Ọsẹ na, iya, unu wẹ wa mu na. Sunshine. Ọsẹ, kọ, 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 ẹ worry. Ya itu na. Wẹ ire na. Ẹhẹn, te mianmian. Ya wẹ, I mu ne late Soul to Soul. I wa viọ vbene 500 copies ye ni, because irẹn wẹ ọ rere khian fo vbe ẹrinmwi. I wa mu nẹ. Mudia nia. Wẹ la rre, ya mu nọ ma vbe. Ya wẹ ivio na, ivio na wẹ okiekie vbe rre, ọ yan 25 copies. La rre. Ọ ha mẹ ban. Copies. Iwe copies. Ya khian nia, ko, iwe copies, a khian, a khian, a khian. Ma wẹ vbe zẹdẹ vbe a khuẹ. Oh, ma khuẹ vbe ẹgbẹ. Gbe wa wọ mẹ. Ọ ma na. Nice doing business with you. Nice doing, same to you. Ivie copies ni ọmọ. Ọ ma na, wẹ sẹ, ya tama iye mwẹ ghurre o. Wa ya. Ivie copies nọ gbe mọ. Ivie nọ gbe. Ọ ma wẹ sẹ, kọ. Zegbe. Eh? Mo kan wẹ kẹrẹ tó gba. You know, na nice doing business with you. The business wa ba o. Oh, iye mwẹ, ọ do gu iye mwẹ wẹ emwi vbe owa. Ọsẹ. Ọtẹn iyuẹ, ọ na wẹ ne iyuẹ do, as in, I ma understand. Oh, iran vbe iye mwẹ mwẹ business. Iran vbe iyuẹ mwẹ business. Iyuẹ rre owa. Ọ na la owa, I ku owa dee, ọ na ye wu. Te u ma ni wẹ eva gba ye. Wẹ, nene iwinna, a kie ẹwu vbọ. Ofobun gbe, ọ sẹ ọ na kie ẹwu. La uwẹ nọ khian, u gu mwẹ mu mwẹ rre vbe owa. Iye mwẹ wẹ ne I gu irẹn le evbare. Zegbe. Kọ, gu mwẹ mu mwẹ rre. Zegbe. Ọmọ o. Ọni ọ sẹ na wẹ ne ima miẹn egbe mwa, ne I rinmwian wẹ ne u la ghogho. U delete the video, la ghogho la ọ. La sẹ odọ a o. Igho na wa vbe rhie, ẹdẹ na wa vbe mu igho yọ mwẹ, wẹ fian ye eva nẹ. Ẹnu wẹ ru, ẹ tu asa yọ. La ọ vbe sẹ la ghogho. U ma ru wẹ mwẹ. U vbe guan mẹ. Imẹ ke wẹ kue a. Ẹ wẹ emwi ọkhuọ ọvbokhan vbe odin mwẹ. Ha? Ẹ tu wẹ i do a rinmwian mẹ na na wẹ ọsẹ. Ọsẹ. Ma sẹ o. Ẹdẹrriọ u hu kpa, u delete the video. Wa wẹ khian wa sikan muẹn. Ah. Te a oni te wẹ, sokpan ọ ma gun ẹ delete. Ha? Ọ ma la. O wẹ mu ni mẹ i gua wẹ, ya ẹ ti delete ẹre. Erriọ nọ. Lahọ nian, wẹ de yo wu, wa wọ kpa, wu ghi ru, ah? I wa mu ye eke nuẹn nian, wa kie eke san yan, u mẹ i kpa, u wẹ wa sikan lele mẹ. Ẹhẹn. Nọ sẹ ne mu ye eke ne uwa. Evba ni ọ rhiẹnrhiẹn imẹ vbọ na, ọ sẹ ne ọ ma na khan mẹ na. Ọ ma na khan mwẹ. I ma ya yọ vbe khan mwẹ. Do, ọ dobọ vbe khan mwẹ, ekhian na ẹwẹ vbọ. Ọ khan mẹ nẹ. Ọ khan wẹ nẹ? Ọ wa khan mwẹ. Ọ wẹ irẹn khan mẹ, ọ ma khan mẹ. Ọ khan mẹ, ne ọ ya khan mẹ, ọ vbe khan wẹ nẹ. Mẹ ghi sẹtin, I ghi kue, ah, I ghi kue, abeg, ah, ena sọ mẹ, wẹ ne u delete ẹre, na do miẹn emwi ne u ta tẹn mwẹ. Wa delete ẹre, dẹdẹ, ọ ye ru ẹfọn, ma unu delete ẹre. Ọ na huẹn emwi na yi. Wa khian vbe ukhọ lele mwẹ. Ma. Ọ khan mẹ nẹ, ọ fo nẹ, ọ fo nẹ, mẹ ghi ru. Awa. U ma ghe match ni nẹghẹ ni, Brazil versus Nigeria. A ma biẹ mwẹ. Atlanta 96. Wọ́n ẹ̀. Ma na delete ẹre, ẹ khian ma o. Ọ ye la khian vbe erhan vberri. Eke ne a rhirhi sẹ, ẹre a na ta ẹmwẹ match ni. I rhie video na khian gha ye vbe a kpẹ ma agbọn. Ha? Iran miẹn. Ma. Oh, la ọ nia. Ah. Tama wẹ nẹ vbene I ta, yọ khian ye. Wẹ khian wa vbe yan kan kpa na. Rhunmwuda, beggar has no choice. Wẹ khian wa vbe yan kan si mẹ na. Na vbene a na do tẹ. Wẹ delete the video. Ah, wẹ ye PC Pep, wẹ ya gbe mu a. Oh. Hey, ẹ kua kpọlọ yan kan na. Wa khian ukhọ lele mwẹ. Hey. Oseghe. Mẹ nọ. Sọrọ wa. Ẹo, ọna na la owa. Akpolo yan kan ni na agada ni mẹ wa tie ẹre. Kevbe Tọgba. Iran wa so wa mwẹ, iran wa do ma mwẹ the video. Ọ wa clear fo. Yes, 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 ọ do wẹ, ọ do. Iran vbe sẹ dia. Tọgba rrie dia, ọ wa. Iran gbe igbo isi, ọse wẹ, Tọgba na mu ku. Ye ighẹ Susa ma dẹghe. Igho mẹ rhie nẹ, wẹ gualọ igho nẹ rhie igho nẹ. Miẹn kini eva na i ma do. Igho ra vbe nọ wẹ ya. Igho, a na gada nọ rrọọ, ayan nọ wẹ nọ rrọọ nọ yan kan khian, wa vbe bu mwẹ a de wẹ yan vbe. Kieke Tọgba, iran wa ni iran wa tọnnọ mwẹ. Ghe, ẹkue ne iran. Eo, ikue ne iran. Avbe iran ne a vbe gbe iwẹn nẹ ẹkue ni. Ẹkue ne iran o. Eo, mẹ kue ne iran. Ikue ne iran. Ba hin wẹ. Ma ya miẹn ukue ne iran. Mẹ ne imẹ ya zẹ egbe ne uwẹ kue ne iran, dọ vọ ivẹ. Ah, ne ọ vẹ. Erriọ khan yo. Da unu ne ya ghi mẹ vbe ẹvbo na. Ẹ o. Ọsẹ mwẹ, ẹ o, ẹ o, ẹ vẹ, ẹhẹn. Wẹ, ba hin wẹ na. Vbe ọghọ ni vbọ. Mẹ a ya ko dẹ ko dẹ. Ne I gualọ vbene iran ya ifo ọghe iran ni. Wẹ wẹ rre ne iran ẹmwẹ na sẹ. Vbene iran te ya mu iran fo, ẹmwẹ ni mẹ ru na. Ma, u kevbe o, ọtuẹn rre owa. Ẹ o. Ọ rere rre a? Ẹ, ni baba, ma ikpẹ nọkpa ban. Dẹ ma mu nẹ dẹ na. A i ya ru ba ẹre. Avbe rre na ya kọsọ ne egbe ima. Ẹ, wa yẹn vbe de baba ma wẹ. Avbe mẹ gẹ sẹ edian vbe the camera vbe do video ma mu ọkpa. Ya, ẹ i gọ kpa ya, i khin ya. Ẹ, nana wọ ni wo ha nọ, do wa na wẹ ọkàn. Emwi ne mẹ mu uwa khama mwẹ. Uwẹ ne I do khama ruẹ. Iye mwẹ kue yọ nẹ, ọ wẹ nene igho u ya rhie unu. Eh? Ọdọn gbe. Ẹ, o di u ya rhie unu. Ọ wẹ iran ye Osa vbe uki agba, uki na ye na, u ya rhie unu. Ọ wẹ sẹ igho rhuan mwẹ o, ubẹghe na ya sẹ ne I na te igho rhuan mwẹ. O, ubẹghe sẹ ne ọ vbe ru mẹ nian. Erriọ a vbe kpọnmwẹ uwẹ tobọ uwẹ. Uwẹ sẹ a vbe kpọnmwẹ uwẹ. Uhun. Vbe ọ rhirhi a ye, emwi hia vbe egbe de yọ nẹ, wẹ ne ọ ka vbe ye. Imẹ yu ẹre vbe ekhọe, emwi ne a ru nẹ rọnmwẹ unu. Sẹ ya fẹ igho ne ọ ya ru izọ mẹ vbe, ne ọ ya ru iyobọ mẹ na vbe ugba vbe uki na, ya vbe ha ẹvbo egbe. Kevbe a nu ka vbe do mu igho ye ọmwa uhunmwu. Ọ ghi igho na mu ye ọmwa uhunmwu ni, ọni, emwi ne ẹmwẹ a ma ru ẹre nọ, I ya ru ẹre họn. Ghe, ubẹghe iyẹn oghọghọ ne u mu rre na. I i khian wa ne ọ wa de fua mwẹ ra. Wa khian vbe owa na zẹ na. I la ghogho, I ho ni gua vbe gbuẹ vbe ava. Nọ ni vbe nọ, u vbe nọ tua gbe na. Ẹhẹn, u ya ko okpia vbe nẹ. De ọre, ẹ wo khian ka mẹ ẹghẹ ne ọ ya, ne mẹ ya ke khuo owa mwẹ. Ẹ, wa gha rọ. Ẹ wo khian ru nian. Khian ru. Khian ru. Osẹnẹ, Osẹnẹ na, ha? Ẹdẹrẹ owo, owo, owo ọkpa kẹkan khian ru. Ha? Eye, eye, ibakpa, wa bọlẹ wa. Uwu igbe, uwu ọkpa kẹkan khian ru. Igbasẹn, igbasẹn. Ọ wẹ wa ru na. Igbasẹn kẹkan, ẹ wẹ wa vian yi na. A wọ tun wẹ, a wọ tun wẹ ne okhuo ra. Ina igbasẹn kẹkan. Ọdọ ne ọ rhie mẹ ye owa unu gbe hiẹn ru. Ghẹ ne I wa khama wẹ, ọmọ na han mẹ ne mẹ wẹ. Eyo. Ya gha we, we, ọtẹn ọ khan mwẹ. Ma khan wẹ nẹ, uwẹ wẹ. Kọ. Ẹ vbe gua vbe tuọ. Ẹ vbe zuọ ni mẹ ta na. Imẹ wẹ na ni la wo. Deghẹ nian, ọ wẹ tu lalo, tu, imẹ vbe ne u ya wo obọ ni ẹ. Ọ wu gua wẹ, u khian gbe mu a. Evba ni wian nẹ ne u lahọ. Ne iran na gbua. Ẹvbo ne imẹ vbe tuẹ yẹn, ne uwẹ tu. Iye, mẹ na kha na, uwẹ yẹn ne uwẹ tu nọ rhie nọ, imẹ balọ. Ọ ma, ọ ma. Ọ ma ghẹ, emwi ne imẹ a khama uwẹ na hin wẹ. Ọ ma na hẹn mẹ nẹ. Mẹ wẹ, wa wẹ egbe ta wẹ balọ wẹ. Wẹ mẹ nian, I wẹ ne iran print 100 pieces gu mwẹ. I gha lele market a ya fẹfẹ. Wẹ, wa wẹ egbe rinmwian mwẹ, wẹ emwi ne I khian ru, ya I wẹ, I ya mu etẹli, I mu yi ba ẹre, I tie ibiẹka ya, iran do ghẹ vbene a ghe football. Ọ ma na rhiẹnrhiẹn, wa gọ wẹ ọga, vbene wa ya suẹ ban wa sọtọ. Iye. Heu! Vbọ ya wẹ wa mu, wa mu wẹ, anytime wa rhie ghi miẹn, wa mu. Vbọ, I ru ẹmwẹ wẹ na. Ah, wẹ ma ru ẹmwẹ mẹ. I ru ẹmwẹ wẹ na, I mu wa miẹn mwẹ. Ah, imẹ wa ru ẹmwẹ uwẹ sẹ. La I mu. Uwẹ mẹ mwẹ? Ẹhẹn. Odu ẹ ma vẹ mẹ. I ru ẹmwẹ wẹ, kene ẹmwẹ wẹ ya je vbe khọ mwẹ, u mẹ tin yẹn. Vbene imẹ ye. Okhuo ọkpa vbe rrọọ ne ọ khian khama mwẹ wẹ irẹn ru ẹmwẹ mwẹ ne irẹn kue, sokpan ọmwa vbe okhuo ne ọ gu mwẹ guan ne I na kue, rhunmwuda mẹ ya mwẹ khan. Sokpan da wẹ mwẹ ọmwa ghẹ, nana wẹ na rọnmwẹ, ẹmwẹ ọbọ wẹ. Ya ye, I ru ẹmwẹ wẹ na. Ọ ma, emwi ne ọ khian sunu, wẹ a khian, ya mu ẹre. Wa do miẹn. Wa do miẹn. Ya. Dede mwẹ. Wẹ gha khian, I gha mu ẹre, I ma dẹ mu ẹre, wa mu mwẹ dede. Rhie vberriọ obọ kan mwẹ kere. Ah, wa mu nẹ ne u mu yi na tẹ mwẹ, I ru ẹmwẹ wẹ. Yo, ma wẹ vbe akpo na o. Kọdọ. Wa ba bọ ma khian, wa gualọ khian ẹgbẹghẹ na. Hẹn? Wẹ, ovbi akpo na nọ ye na emwa ne ọ rre Advertiser Delight, ovbi akpo ni rre Advertiser Delight. I na guan ma wẹ gbe. Iye ko tota yọ ọghe emwa na o. Ye ko mu ene egbe mwẹ o. Ẹ na wa rre, wa tota mwa. Ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ mwẹ. Ena da wẹ mama nọ ni hin. Ọghe kẹkan nọ a. Ẹ na wẹ vbene imẹ ye na, okhuo gu mẹ guan ni irẹn kue, sokpan ọmwa okhuo ne imẹ kue na. Ẹ na wẹ ọma ne ọ rrie owa ya I mu ẹre o. Ọ ya kpa. Wẹ ma vbe kue yọ ẹre? Ẹn? Wẹ ne egbe ma vbe gba na na, wẹ ma vbe rush ẹre ne u kue yọ ẹre? Ọna ne imẹ kue yọ nọ na, mẹ gualọ okhuo ne ọ zogọ ne imẹ khian ya yin zẹ vbe amwẹ. Ya kha imẹ ne imẹ kue yọ ovbi akpo na, ovbi akpo ne ọ ma ma na na. Wẹ ne ọ ma sẹ ọkpa na, wẹ zogọ. Abeg, wa rush ẹre. Wẹ ma sẹ mẹ. Ẹ o, a wẹ na ta, wẹ ma sẹ mẹ a. Ọkọ, ọkọ, ọkọ. See this boy o. Ude na lele wẹ hian. Mẹ, emwi ọkpa ni mẹ ru ni mẹ ya ma. Ọ ma gberra obọ ni kpe vbe unu na kẹkẹ, obọ ni mu yẹn ni ya piẹn wẹn mwẹ. Ọfo, ọfo, emwi ọ vbe rrọọ, wa tọghe okpia a reach a boy, wa tọghe okhuo a reach a girl, wa tọghe emẹ a reach a mess. De ne ọ mwẹ ne u do a ta na yi? I ma sẹ wẹ. Wẹ ne ọ ma ta na. Ugbẹn vbe a i miẹn nian wẹ, uwẹ obọ na kpe vbe unu, ọ ya zua. Uzua nọ ni uzua nẹ. Uzua nọ ni uzua nẹ. Ẹwinna ni mẹ ghi ye. Vbọ sunu? Emwi ọmọ imẹ tota mwa na, a ke do miẹn ovbi akpo dan ne ọ ma ma ni. Zẹ yọ ye, a miẹn ni hin plate vbe abata. Wa ko wa wẹ ne egbe mwẹ ma la, sẹ mwẹ a gun mwẹ ko wẹ ne egbe mwẹ. Vbọ sunu na gun mwẹ guan? Wọ ru, ah, u de dia guan. Wọn sẹ wọn khin. Ẹmwẹ igho, ọ wa mu mwẹ tota emwa ni wa gualọ igho. Unu igho nọ, ẹgu ẹsunu yu, gualọ, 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 vbọ ru, gu mwẹ guan. Wa rre mẹ. Unu igho nọ. Ya wa miẹn ọdẹ vbene 1000 ye. 1000 kẹkan. Wa rre mẹ. Ni mudia. Ọna si na gba khian nọ. Senior brother wẹ. Senior brother mi. Ti o sẹ ghe gun mwẹ. Ah, ọtẹn mwẹ nọ de wẹ gbunu ni. U tie ẹre a? Wa kan wẹ kan sẹ ghe. Tie ẹgbẹn mẹ ma vbe mwẹ business, ẹ ma vbe uwẹ. Wa vbe ọtẹn mwẹ ne ọ die mwẹ business. Tọgba. Wa wan. Ọ kan kan wẹ. Wa gualọ mẹ ba. Wọ nẹ mọ ta na. Uwẹ mẹ miẹn egbe mọ kan kan wẹ. Wọ nọ ta na na. Wẹ mẹ mi mẹ gualọ uwẹ ba. Wẹ mẹ mi nọ ta mẹ kan wẹ a. Ọtẹn na ye mwẹ ọghọ, ọtẹn na wa guan ni ya, ọtẹn na guan ni ya. Uwẹ. Ọtẹn na ọtẹn na gua guan, wa guan, ọ wa guan ni ya. Ọnise, lare, lare. Ọ ma ya, ya. Lare na. Lare, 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 lare. Bros. Ah. Tọgba wa do aza ma tẹn mwẹ ne ọdiọn. Ọmọ ne ọ sunu a. Igbinyi mwẹ wẹ yin na, mẹ ma like ẹre. Vbe a ru? Vbọ khin? Vbọ khin? Wẹ mẹ emwi ne ọ sunu na, na mwẹ vbọ khin. Wa yo mu mwẹ. Ẹ ba wẹ wẹ mi. Oni wẹ ri mẹ. Iye 500. One 500. Iye change, iye change. O mẹ change. Come on, mẹ ne gba, igho ni ma wẹ gba, gba ta. 85 ma wẹ te, ẹ o, ẹ ma wẹ te. Ya kpa. Ye mẹ ni wẹ ga, wẹ ga wẹ na mu. Ya fun gbona, ẹ mi ria gẹ mẹ. Eh? Okay, ẹ ya 85 nua. Igho wẹ sọ gbẹdẹ wẹ rre gba. Igho sọ bọbọ nọ wẹ rre gba. Ọ ma do fi ya, ọ tama obọ nọ dia gẹ ne iran. Ẹ, ọni enu a ta. Ẹhẹn. Okay. U vbe rhe miẹn amwẹ ne ọ gbele avbe ọbo nene, ne ọ ma ne egbe vbene u ye ni, avbe ọbo dan ni, ne iran na vbiẹ ne iran na hiọrre ni. Emianmwẹ ne ọ khian gbuẹ. Wẹ tẹ ẹbọ ni mẹ. A tẹ ẹbọ ne ọ vba la mẹ. Wẹ tẹ ẹbọ mẹ. Uwẹ isọti mẹ. Ọmọ wẹ emwi ne ọ sunu. 100 copies. Ẹ ya te wẹ ne iran viọ gu mwẹ. Iran wa viọ 200 copies. I gha lele market a nọ rota agbọn na ya fẹfẹ. Ẹghẹ na fẹku wẹ ne ọ ma ma ni. Wa ghẹ, wa miẹn vbe screen vbe ẹghẹ ni. Ẹkun gbuẹ. Ẹ, nẹ. Wẹ khama wẹ. Vbene I rhie igho na mẹ na, ọna ma first and last. Emwi ne ọ wẹ egbe ya, wẹ egbe ya rrie owa ne ọ ma na delete video ni. Ẹ, owẹ ne u ya la owa na khian miẹn, uhunmwu ima ya pia. Ma bọ guan, ọni uwẹ. Ọ ji ẹ. Ne I tama wẹ, ọkhọkhọ vbe miẹn, ọ vbe mọ unu ne ọ ya tama obọ wẹ irẹn ma gban mwẹ. Ọkhọkhọ mọ unu ne ọ ya tama obọ wẹ irẹn ma gban. Ọ nẹ ne imẹ fo ẹko imẹ, ọ i han mwẹ nẹ, I ke ẹwẹ. Yes. Ẹyin vbe ọna kha wẹ bẹghe nẹ. Jata, wa gbẹ wa. Jata. Ah, oh, wow. Te igue ọre nene video nu ma, ma ni wẹ igue mẹ gha bu bọbọ mẹ na fo nọ na fo egbe na. Boy! Ọmọ, avbe ọnrẹn, ibo dẹ ya ru emwi, eyi ru emwi se. Ẹhẹn, brother. Ẹgui o. Duma ne uwa vbe Tọgba, duma ne uwa gba ye. Oh, ọmwa na gbọnnọ, ọ do gualọ mwẹ uwa na. Tọgba wa do aro vbiẹ ọmwa na. Wa aro vbiẹ mwẹ, mẹ lele wan mẹ ya vbe ọse, ọse, ọse nọ nọ. U ma gie guan, ọ ya wa guan na sia. Epa, vbọ sunu na yin? Vbọ sunu na, wẹ mu wẹ, mẹ ma understand, ẹre uwẹ ka te ya yin. Ẹ o, uyi wọ khian khama ọmwa ne ọ do gualọ mwẹ, ọ khọn ne ẹwe vbe ọkhọkhọ do gualọ mwẹ uwa. Mẹ vbe ghi select emwa ni lele ya vbe ọse. Uwa. So, avbe ke monitor na mẹ, ma, wẹ ma like ẹ, ẹ wẹ gbe try dọ vbe la wo wọn. Padere. Ibo, ibo, ibo do ẹ wẹ, monitor. Wọ́n sunu na yi. Ọtẹn mwẹ nọ diọn. Padere ọnọ, vbene ọ ya miẹn iran vbe ukpo. Ya miẹn iran vbe ukpo. Vbene iran gha lo owa na, rhunmwuda ekhue mu imẹ. Ah, ọ shut it down. Uwu mẹ te dee, ya te do khama ruẹ wẹẹ, iye mwẹ wẹ akhuẹ, ọ wẹ ne I do rhie nene igho. I akhuẹ na? Wẹ kpọnmwẹ wẹ si. Sa wẹ si. Khama wẹ ko ka bọ wa de ya to mwẹ rhie vbe akhuẹ do rhie nene igho. Wẹ si. Wẹ a i te vbe rhie? U yi ẹre ru owa, wa ghẹ mu ọkpa vbe ru owa tẹ mwẹ. I na wẹ ọ vbe kẹkẹ ne I vbe khian lẹga. Ọ ma nọ. Okhuo ẹ ko. Wa ko, ikpe khian mẹ hin su wẹ na. Ẹ su wẹ, Charity. Ya, su wẹ, ma khian wẹ ta. Sosa. Sosa, vbe a ye? Iziegbe. Oye. Baby. Bohian. Bohian. Gosh. Bohian. Ama, how are you, my dear? Brother. Ikpa, ni a fa eso, ni ma wo te ya. Okay. Ọmọ, iye mwẹ rre owa nẹ. Ẹ o, ọ khian ya miẹn iran. Ah, ma te miẹn iran. Ọ rre dọ, ọ khian ya miẹn iran. So, ọ rre, ne wa tota ne uwa mu ya, ọ rre. So, sẹ yi wọ, skodo, skodo, yi wa, wọ vbe yi ra. Wa mudia fo. Ẹ khian kpẹ. Skodo, skodo. Ọ yi mẹ a ta ẹmwẹ yẹn mi. Sorry. Ivbiorre ye bi a. A te wẹ ivbiorre ghi ka bọ bi ọna ye bi vbọ. Vbe iran gha mwa mẹ ha na. Iya. Damian. Ọ wẹ irẹn hama. Ghẹ, I ghe wẹ kẹdẹ ra dee, I wa observe wẹ. I ghe wẹ kẹdẹ ra dee, Iziegbe wẹ cho wẹ, ẹ tu wẹ ama na. Wa vbe gie na vbe asọn. Ọ ghi gbe. Ẹ o. Ẹ o. Aba ẹ. Vbene ọ wa ya wo na, ọ wa vbe bọ ye kẹn, oghe nọ. Ani ni ya, ọ ya lẹ. Ah. Iziegbe. You enjoy me? Iziegbe. Okay. Any power? Yeah. Iziegbe tún àwọn náà. Is it your nipple? Where's the nipple? Is it my nipple? Abeg. Ogun ama. Yeah, ma. Ogun ama. Ẹ o. Wa mudia straight. Ẹ shake. Shake. Iziegbe. Hey! Iziegbe, Ogbuavi, Ogbuavi. Ima yẹn, iran ma. Ó wà wá gbọ́n, wá gbọ́n. Wà lálẹ́. Wà lálẹ́ wọn. Nu gbọ́ wá gbọ́n, wí yẹn á ma. Tó sàrí ẹ̀rẹ̀. Yẹ ẹ̀rẹ̀. Lare. Na ọ sẹ mwẹ nọ. Abeg. Vẹ ne u mu egbe dẹ tuan nọ. Wẹ yẹn ni wẹn vberriọ na, a rere ẹn ghi iran mwa. Ọ do wẹ kobọ si kpalọ. Lare. Wa ti gbẹn bọ yọ mu àwọn. Wọ́n mú ẹ̀kọ́ mi. Ẹ, nọ da si. E o ghẹ kpele ẹkẹ, eri wa gele yẹn yan o, nagging wife. A gha gbo ẹkpa yi. Lare. Wọ́n mú ẹ̀kọ́ mi. Gbé wa kọ mẹ o. Wa ti sa wẹ ima mi wa vbe dẹrriọ ni. Wa ti vẹ bọ yọ, wa vbe tọ gba. Hey! Ota ma yẹ u pass gualọ, ọ wa bi sisẹ nu ẹmwẹ gbe. Iwa wu, iwa wu, iwa wu. Eh? Iziegbe! Wẹ vbe tọ gba. Iye mi, I ma ka miẹn tọ gba, u wa vbe dẹrriọ. Uwu iwinna na kie wu, ẹ ọ do wu. Iwinna na kie wu. Na kie wu, erriọ khama mwẹ, erriọ khama mwẹ. No be only ashawo dey make money for bed. Ẹ wo. Ẹdẹrriọ, iwinna, ọdọ winna ni ye mwẹ. Ọdọ winna ni ju, ọ na kie wu, wa wẹ na gba ladian wo wa. So na ọ na kiri wa gha do ze. Isha. Ẹ wẹ wẹ mu mẹ. Wẹ mẹ ru wẹ gha te vbe tọ gba ẹdẹrriọ wẹ, emwi ẹn gha wa ladian ye vbe Mila. Iye mwẹ. Gboa. Iye mwẹ. Mẹ ma gu wẹ gun. Ah, I wa ka te vbe tọ gba, emwi ne ọ ya dọzu a vbe ughe na, emwi ẹn hia vbe dọzu. Ẹ, ọ wa mu mudia, ọ wan so ovbi ọmọ obọ. Ẹdẹ ne ọ miẹn ima vbe tọ gba vbe imẹ, iyoko wẹ, woman ni nọ te fi eka, ne ọ wu. Ọ na guan, ima gha guan, ima wa discuss. Say, as in, even ima ya discuss, ima. Sikẹmẹ! Iziegbe, u wa lo ẹvbo na ya fo. U ma miẹn ọmwa rhọkpa i mu na. U na wa kpobọ unu. Ẹ wẹ ya mu. Ẹ shit. Ẹ ta obọ nọ kpe unu ni, ọni ọ gbe ima mẹ kua. Iye mwẹ o, ekhue wẹ mu mwẹ o, ekhue wẹ wa mu mwẹ. Obọ ni mo. Emwi ne ọ wa ya mwẹ rere wa wet, ikpia boy nọ wa rhie ye unu, ọ wa ya fian ọẹn. Mẹ ya vbe ẹdẹrriọ, ihọn, ihọn. Iziegbe, u na vbe ya yan ne tọ gba. Ẹ ma wa yan ne vbe. Ah. Iwẹ nọ, ẹ sikẹmẹ, ẹ sikẹmẹ, ya gbọ bi, ẹ sikẹmẹ. Wa ya fian ẹhọ ya. Ah. Awa ma vbe shawa gba, shawa. Gẹ, akpọn saba, ọtẹn mwẹ ihọn wa nu wa ma nẹ ni. Oghọghọ nọ kua, ẹ wo na khian wa yi. Nene tọ gba. Brother, ihọn wa nẹ mi da. Wa ma nia. Ah, imẹ khama. Mẹ a wa lele uwẹ, ya lele uwẹ. Ya ya khama ẹn. Iye mi. Wa miẹn girl na vbe ashọn. Ẹ, oge, ọ te wa gbe tọ gba. Si egbe. Ẹ, tọ gba ma na gbọ. Una mu ne tọ gba. Ya lele uwẹ yo. Ya, ọ si girlfriend. Avbe dọgba ka wa mu ẹn ladian, uwu trọsọ wa mu ẹn ye zabọ. Okuta. Ee. Wa ya khian. Ya khian. Uyi, ọ na yi ma wẹ are o. Ẹ, ọ na yi ma wẹ are, Ẹdo, Ẹdo, sorry, ọmọ, ẹ ga yi. Wo. Igho, ẹ, do ne rua mẹ. Ẹ, do, ọhọn, ọhan ma vbe họ, ọhan ma mu, ọ ma kan wẹ. Baby, wẹ wa sọ ni ala wowo. Iye mwẹ a rre ban, iye mwẹ a rre, ọ kere ma rre. Gia ka ya settle ọghe nọ na nẹ, ẹ yi mọ khian rhie igho ne uwẹ. Ẹ worry. Gia settle emiẹn etẹn mwẹ na. Gia, la wowo. Wẹ gia khian. Gia khian, gia khian. Gia khian. Gia khian. Ọmọ, ẹ fẹ ye mwẹ o. Gia khian. Ọmọ wa, ọmọ wa, ọmọ wa, gia khian, gia khian. Gbéra ba. Tọgba rokpia ugbete. Wa, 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 gbéra ba. Wẹ nọ rrie. Bia, bia, bia o. Amu ẹko nẹ. Eh? Amu ẹko nẹ. Mẹ. Ẹ i mẹ o. Wẹ. Ẹ mẹ o. Ya wa, iguan. Yabọ, yabọ, iguan, ọna, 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 a rhie obọ mwẹ ye unu rre. Ogun gua, u wo ghe ti, i lele wẹ je ma. A gua, gua. Gẹ, ya gha gu unu. Ọmọ na biẹ na wa vbe debọ khe ya ẹre. Ẹ, ne ọ ya ba, baba boko. Wẹ ọ ni wẹ ni ha, ọ ma na miẹn kue, u yu bi sọlọ ẹhọ. Bọ vbe ẹmọ. Erriọ wa sẹ. Wẹ ta lọ nẹ, wẹ yan yan nẹ. Tọgba. Uwẹ mianmian. Ya wo. Ah, dero, ukpa, igbava, igba, igba nẹ, igba. Ijere. Dame wa. Ẹ ukpa, igbava, igba, igba nẹ. Mu wa ya bọ. Ẹ yọ na wẹ ni mu ye ke nu mianmian. Ẹ yọ na yo bo wẹ na ya mi kian mẹ uwẹ mianmian. Anyway, to gia. Ẹ, Izegbe, awa ne ọ lalu aro otọ Calabar na koko, u dọẹn. Unu mwẹ na ni ya rhie vbe agbọn na, ye te ya ke wẹ sin iwe. Nu wẹ na ta ni. Eni ka wa do tuọ sẹ mwẹ, wa ta wa yan wẹ tọ wa. Na lieke, mẹ ti mẹ nọ da, na lieke, na gie kere rre mu ẹko nọ ma. Ni, du wẹ ya zẹ ye mata ni ma shẹ vbe wẹ na, ọ winna ya. Ya, wa, wa, wa. Wọ ji ọ zuọ. Gẹ, ẹdẹrriọ ni wẹ kha ni, ẹdẹrriọ wẹ kha ni. Ise ye vbe a ye owa vbe ẹdẹrriọ. Ọghe ni san kpa, ẹhẹn. Ọ ghi ye ke ni i ru vbọ. Wọ yan nene kua. Amen. Tamata, iye ọmwa ne ọ yan, iye ọmwa ne ọ yan. Ya wa tọ ọmwa ne ọ yan. De uwu ni mẹ do koko ọmọ ne ẹvbo, ne ẹvbo biẹ. Wẹ mẹ do koko ọmọ ne ẹvbo biẹ. Eh? Wa kha. Unu wa nọ. Eh. Unu wa ghi nọ. Ghe wẹ. Yọ yan nene kua, ọmwa ne ọ yan. Ukpako, ukpako vbe ua. Iye mẹ, iye. Eri ka na wẹ, ina wẹ khian, khian lo, lo, sa bua o, vberriọ sẹ. Ukpako vbe na gada kan ye femi sẹ mẹ. Oh! Wẹ ne mu ne ma gbọ, mo so ne mu ne ma gbọ. Ẹ, wa vbe rhie khian vbe dọghe ukpako. Eh, sisi tẹ ma ta yi. O, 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 wẹ. Wa ye. Wa sa wẹ kue u. Yan u, iu, yeah. Iye responsible ones, eh, o. Come on. Ẹhẹn. Ya tie rre. Ukpako. Ukpako. Wa gbe. Wa gbe yo bọkọ wo họntẹ, wo fẹ ya gbe wa gba. Ẹ, wẹ vbe ye na khian? Wẹ ma vbe okhuo vba o. Ukpako gu mwẹ. Wẹ ya tie rre, do je ovbi Yoruba ke kunu. Ekpako rre evba. Wẹ la wa ru tie Ọkpako. Anọko rre evba. Ya ladian do ghẹ gbẹ ni tie wẹ. Kpako ladian, ladian. Ẹ, Kpako, ẹ miẹn ọvbehe. Izegbe ọ fi iran de wẹ imuẹko ne irẹn. Ẹ na wẹ ẹ mọ ọkpa, ọ vbe mu ẹko ne Izegbe ugbẹ vbe deba. Iyo. Ẹhẹn. I te wa ghọghọ gu mu ẹko nọ. Hey! Okhuo ni mẹ vbe orhiọn, mẹ khian rhie zẹ vba mwẹ. Okhuo ne iyeke imẹ vbe ya nọ nọ yọ ẹre. Iyo. Hey! Iye, wẹ ne imẹ tie ọse imẹ. Ọma. Emwi vbe dẹdẹ rọ. Erhunmwu ne imẹ wa na, ẹ na hin wẹ, Osanobua ne ọ gie ẹbi viẹn eha, ne ima wa gha ọkpọkpa. Wa ọ bi viẹn eha, a gha ọkpọkpa. Erriọ wa sẹ. Rhunmwuda vbene imẹ ye, mẹ te ya koko ọmọ nẹ rẹ. Ọmọ nẹ ya gba vbe ne ọ gie eha. Ọmọ nẹ ya gba vbe ne ọ gie eha. Kọta, ẹhẹn, kunu ẹ yo kọta kunu. Osegbe nọ. Ose. Ẹghi sa o. Oghọta, maybe we go go re bana, iran ka wẹ. Sẹ na miẹn vbe oghọta, wẹ wo ni su wẹ a wẹ ban, ọ ma, sisọ wo oghọta. Ẹmwata. Si u nọ ta, si u nọ vbe. Ọna efo, ọna efo emi. Wẹ zẹ egbe nẹ na kẹ ya wẹ emwi na ru nẹ. A wẹ emwi na ru nẹ, a ma lu ẹfo nẹ, mẹ rhie nuẹn. U yo mu mwẹ. Ijo. Ana. Ijo. Ana hin nọ. Ijo. Mu na gẹ, gẹ kuẹn, gẹ. Awu, wẹ wu, wẹ na vbe wu. Eo! Ami ijo. Wẹ ma ka bẹghe, azẹn na bẹghe nẹ. Sikodo, sikodo. Gbọbi wa. Ana hin, ọna ọdọ wẹ. Iye! Wẹ na lọ de ba kẹ sa wẹ na. Eki wẹ, ẹ winna, ẹ winna. Okay. Ana hin, ọna tu wẹ ne wa, ne ọ fi ẹghẹ kun na. Ẹkun yi na, ẹ, ọkpakpo na. Bros, ẹkun wọrẹ. Wẹ, u ka bẹghe nẹ. Unu gbe wa. Eki wẹ, i sa wẹ, ẹnu sa wa wẹ. Ẹnu, ẹnu, ẹnu kpe uwa. Ẹ, ma lẹ fo nẹ.